نعوذ بالله من شر اللعين. بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي جعلنا اثنين وخلقنا من نفس واحدة، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، نؤمن به ولا نكفره أبدا وأعاد من يكفره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا شبيه له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن والله إلى يوم الدين. ثم صحيح ذكر قائلا: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أوحيكم عباد الله أيها المستمعين الكرام بتحية الإسلام، تحية الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نظام الأمر تلقي صدر معرفة كبوت لصلاة وما قال الله تعالى سبحانه الله تعالى موكلا وتمنين قوة أننا ولا لدمنا الله تعالى تولا نوي المملي كان سلب الدنيا نعمة الآخرة نعمة سيلا كدمنا في على كل سريار وكما ستدام وعلى موكلا رب البلو تانو أسيقول من سنوني بلي كبرة من سامن كوني ويالا لمن أكوني يفن كوكويا فين كبو بيكدو الله تعالى لسيقنا أكدو الله تعالى لسيقنا أمر من سبب تانو على نعمة نوني بلا كومن كانوكا كان كاكي مولي كاكي سوامي كاملا دانكنو سمنتي منتونو أمر الله تعالى فوقا بركالا وسرياني قوفي رحمن من صلاة كلنيام كسريان فعبد الله الديني أن أبامنا تدين كلنيوني بلا كلنيوني ما مسيح ومنو الصلاة نعمة السلام كثيرين رحمن من صلى رحيم من صلى عقوكا كأني فرلا كراكا يا ربي كوجيد كوتوا معلا مكرا ونعمة يا ربي من صلى على الله تعالى كنا كربونا كاكي كامساتا سرور ولا مكرا. أنا جماعة على ما سمرا، أنا لو على ما سمرا، أنا لو على ما سمرا، أنا قبل على ما سمرا، أنا جلو على ما جيرا تناني تلك على ما جيرا الله تعالى سوكنا كنا تولا على ما كنا نودي نماري على كنا كنودي نودي أنتينا على كنا تيام ولو على ما جرا ولو على ما جرا أنا سأفعله على ما عليه فريم على ما على كنا ريم كذا الرحمن ما ساتالي كبر دام ولو كان دون الآخرة جاء على موكا صلى على الرسول الله تعالى في القرآن الكريم قال ما حياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله تعالى العظيم. الله تعالى ko diktabul do samanti ko no ya alquran di tabul no bali Allah ta'ala ko akunna jom ako ale Allah ta'ala ni yodan ka ge subay wa ka fe shaman ka ko ako ko ne abe mu fo anyana abe mu fo anyi ko do kira ba Muhammad alquran ko ka fanyi wanyam hakli to anyira la dunya kundu kan ñaaro ko dunya fani ñuma dunya muso ñuma dunya bo ñuma dunya bo fe ñuma dunya balu ñuma adama di ben di soriya fe fe na dunya ro ki ya lo kan bela jeni mane fe mona kara le Allah ta'ala sa ko kay ka kana ako dunya ñara maya make fuidi dunya dam fe ñi dunya ko no fe ñi o fu marasa dama mu kama ko marasa le kama sura ben balundo abe balundo ni ka miliyar soro danyala ni kira dunya mara mansa di danyala
ni ka beda fani guro danyala ni ka beda jamatiyaro danyala iba fefe soro duniya ro isa wona kuro ila balo ba ma ya beta ni danyala londo billahi ni la bonyo ko bunda bole masoro sogono ki beta ki bo ko no londo ko ila la ko wayni ko bele kele ha alo te kara o tisi karabali o be mura ima awra ni ba metre lulu illa nasuma atemiliti tambo illa di kaburu de kono ana suma yikana o temiliti tambo woro kanya makili to anyirela anya ko femi teto ama ni manya sewa mora i hakili yo tuyirela membe to ama ale mine nya banfem mine nya membe i foto ma fel na kiyo hakili maya o hakili maya o yimuni ila nyana maya kaseka do Allah Ta'ala sawna dala ila nyana maya ila borfe nyuma qabla Allah Ta'ala sawna sallu tamaka ki dum fani ka Allah Ta'ala sawna fani li ka Allah Ta'ala fani menu ni bali ku ka do be Allah Ta'ala dimi ki yulu dabla wala kama bali kitawtibe mufiya aqula lakul harisun ala dunya akuy hakli tu yerela akuy kana so dunya nema binka male dunya nema ka fo kiba binka ti kise ani tibu ka bedo nyona aki kana so male gyonya na maya binka yuli iba pre na fulo nyini pa ka so ra nyanya ma ko kyanga na fulo nyini sambo ka so na so ra kambe makaro iba soroti iba ni mamen karo ala ko ale to fe ijija to kilinye layda mo kini so ikilinye wala to fulala ni ma kelay boray be bo na for Allah ko be soro misri kono sungaro basi be sundudu iba na fulo soro be hiji ibe jakabo na fura ko ka sinji tu ise wosiaka na fura ko ka fulla na ise wosiaka wa ni kanu kelay wala la jogo jogo be ko ke de samani musoida bada ma be bulu kanu kelay ba wi be bo do kelay ba wi be bo sinji tege ba wi be bo ni nafiri wuli dai to woro sinji tege ba wuli to woro bada ma be bulu de na fura ko jama na fulo de tourner ko jono ba domu o mo wi madan to ke to ka fo fenero ka soro misri ma fo yeko iji meda sunno meda esoro la sultan selido abe fon nema ko ibra dunya nema binka ima kisena bobo nyono no kari be bila nyana maya binki ma kono bansani kanena al kisoma ala mo ke wala kama kitawti kunya na ko ya ibnu adam man qara bil qalil istamna ako ile an faada ma bonso ako hakli tuyirala ako isro fe halala o mendo ma na ma waraka kisa woni pro ako fitiniu ni sedi sabarla ka kuma ko ke kungon nyabola ni kola nyana bomba soro ni bulala ko kene boye ako edi wole ko mo kare ni edi ke bana di londola ako mo warate istaghna nyana bana yati dati mala billahi fatriyati ni malala e mo kare ni dol mo me na wulda na fulo nyini fe abe na fulo nyini sanunya ni tuyani tele boloma aba halala no soro ro ona do ya aba wasa do ro ko ka mo ko nyabola ni o ba se sutro me lala ka ba wasa kumuro o ba sa sauna ko me nyabola ba wasa kumuro ko ebe wole ko mo karini wasilin na tabana billahi mo mo balura tunyala ka balu tirina ka kun ki wasa kun i halala do manido na fulutiyati mala o bari men ya bingala anga tafe sina ke wolu tama ko man taraka al hasana istiraha ako wallahi mo wadi Allah Ta'ala la tema ka hasiriya dabla ko edi ke mo wala fiyalen edu sukun fereni betu disi kono sufe ani sogoma edu sukun fereni betu mo be dayla ibe bonya soro ibe man kutu nyuma soro isigiro ani sigiro te woro men sabula ali ki sente sela woro mi ma kutu nyuma di ko bero Allah Ta'ala la te be na mo men kan na kulu baya si no bulu na fulo wotinya wo madiya ya ma woni ke kuna fulo katiye wa wala na fulo tiya wo ma toro ko makara wala na fulo tiya wo ma toro ka le ka kolawni wala na fulo tiya wo ma toro ka le ke kelawni
wa yala dilla o ka to ala fentriya o bi do ka faraka Allah ta'ala ka mo men blakuna adiyani wala nyamoya makalo ko wati wala ta'ala la tegani na kam men na nyamoya la tegalomi ila hasiriya ta dabla ni ben Allah ta'ala la tegama ifrela adiyala nyamoya na nyamoya ma ate situation forcée la ko fa bi banki bla nyamoya nye ala kene mabo fulo me ale ko kuna wara nyefe bali ko men tuma ma seni ku ba ke ke balike ilo ba ke balike fenni soro me ma ngi soro billahi ila tele mabo e ko men na tele boni ko foni ki bla wulu nye abe fo ma ko ke balike wo ke balike do yi fenni soro mi ma ngi soro billahi ni o ma deri ka ke ko do le kena sabu di men na no ma deri kala worobani ako momen ni sira hasiya dablala kam moy man ko tujuma woye beyma même man ko tujuma ba fi kana febo atui Allah ta'ala ko gani do to ma wole ro iba here bay membulo be ba bunuma lo yina o beyma afo kan sayda bombe ni e bone ko men maka temoka afo ala mi tani no diramba wal ma ala ma fe diramba men ka buitan o te hasiya ni kadola heretinya onnata esi nyodo obra bara muna fama do onna fa basoro lawla e mo nyona soro folomu wal ma e ba ifne bara la sine sambe wala soro ka buitadi e anna takula barakati e be wole ko hasidi sa misrila billahi Allah ta'ala la arjina portu e ta ye dambo ga kongo sabule te sirati te ga baraka ile samra wo ngasa to te kefu o te ke e ta arjina portu ye dambo ka kongo ali hijira siya wakili Allah ta'ala ma hasiri sibla la nemaro me ka ba toro da mine ka dugu da mine de dunya ya de mo fayi ngara mo ko tewa akon ya hasiri lafiya ni asunoro no te nasiri kununa ka ba de ba nya bu ma bela do ka robe ni wa to dro absube kasayre mati de ba kunu sakura ma nya la ko kola be do to ma ko ka ma kere ngara sakura de son be ja ado te mati Allah ta'ala na kuma na te gala da ko de yele ma ko karaba yele ma wala kama hasiri tella fi ala wasim wala Allah ta'ala la le maro kuli ko mesila hasiriya dablala ebe l'akhirah ni soro ebe wala ko kiyama nyasila ko edi kam ko ferani di dunya ferani l'akhirah ka ala ma hasiriya bolandun ala ma kira mo su beni ako man ishtana al haram khalas dinahu ako momo khalis dinahu ako momo noti la musira ki mabo haram kulla ki la dina wali sanunya ila dina be sanunya e mo fayi ngoroni wolo suro e tenelo sube kanto karana kare pour lawdi ko ngolde binde ka menda mena karamoida ki ba ke koko kala yala selika ngo karamo 99% ni ne ma kuntugum ay ni ne ma koko sabula alulu meni exemplaire de ibra alulu bra pre ka dina ka di sama dina tunya ka dega sen ka bla ro ka bo ka kisi lo aba iba ke koko kala kala selika atasla maya kitabu sikono ate Qur'ana kono ka fo mo ba ke koko kala kiyala silika billahi iba ke koko kala yala silika ka bo kala dro kam kala malo ko ko ay mangan kisili ka soro kam kala do mangan ga sili sabule e bilinga wuli fule la sarati billahi am ta no on dai mako la gira iba fo gal mamine no ne kon se duro wallahi kam kala mangan ga sili pasala ko sili tigi ko ka ta la sili alakum mu'mini man kutulo qur'ana la suratul mu'minun la ako allazina hum li furujihim hafizun ako surat dan la qad aflaha al mu'minun ako mu'mini le kisini la kira do kar gine wayne tari wayne belu ako mu'mini way man kutulo ako allazina hum li furujihim hafizun ako mu'mini nunu nay may do mo men do do argina kono kay tejjene ya kela kanu kela taydo ak ya farana musoba billahi ako kanu kela taydo والذين هم في صلاتهم خاشعون أقول لي على جسلنا لي سللا أي لي على جسلنا لي سللا أي تيسلك حاسرية يستزقون أي تيسلك منافية أي كرو أي تيسلك أي تواك ولي أي تيسلك أي تاب أو كاتي بريانا دبي كرموي كافو دمنا كم هو باكي كم كلا يالا سليكا إربا فرلا ما لوكو إن فتالي لا يجيلا munafuri mesi kan katiye ka do boya ka jigi kali ka munako o ma lo ko ale la jaka bo na fatala la sun sila ala tafi
sunkaro basi mu'minu ñuma item place sur e bolo misri ko ka soro nay ka si ñoma diani foy be ko to safo jigila billahi ki telia ka sebali toluma ka tabi sigi ñugo do fe ka ta kuma woye sigi ñugo do ka pour que bebe woye ni ñugo ta idabla ay be ko to juma jigila ko do sigi ñugo do ka kuma wonyana pour que ko na bade tete nkalina alala nga do ibe bo saforo ay tese luma demba ya fe ay bisa de tim sobrale ba nuruma lontu ko ay manga ki seli parce que aya mena karana dulla karamoya to wala le wila wolu ko mo ba ke ko kala yala silika ko selle kabale ko ni la seli da fani yala la kralo ko awakila dun to te mafala mutu mais aye ja ko fana hakli majanya afo iroye nyana suni tele kanu ye nyuma bara yiti yala nyamma fo iroye akoye nyana ko ni la seli ni mo mesira la akhira keneka ko seli farda lolu da fani yara ko ka awa isere ko la seli ko la ko no beda kila ko to itoro wala mutu o e kan ki yira konte boba namara tawla seli bebe ni ma sawma mo me ki halala namara ka buibolo ete melekani ke nyumani duman sebe fengela me ka meme karamo ida na fori nyana ko la seli barai da fani besilla krebeso on ni ma so ikara siga ki yira to dota namara la alo ki la seli da fani de la kraso abe be ka bi masa e ka me kanu yesu barai tiela nyamema namara ya tiela nyamma uya ko ya tiela nyamema ka be masa ye wo mena karamo ida do dem so ye bolo jena yala do so deni bolo jena yala e fene bolo kila sumbara ini be e bolo kila sumbara i dafani sultan seli barai dafani be sami bara soro depuis e kan ki ira contrôler ka do ka ko nyama si ma bona haram ko ila ura ma be bolo fi ama be bolo fi hakli ka nga tunnela fo mo woy ni ne famu soro ikini fini bara ro ente kaka di iba sagi teni do ba ko woni soro la sagi la ko matricule ti bolo ye mare kilite iba wakaro ba sai ba gisela ibi gbe ni mi teriya ka boy ibe datu ko funi woni bore bora ki makara so ba ere bara itere ko ni kira ki ta misri bla ise to bo haram ko yo la kira do mele kay ni ta banya ni tamar do ni ko ki propro jama tema ki ta jona ki bosi mu'mini tema ko ila fi jahannama ko ala man kisirawo biyorote ko male bangi soma oro ako man istana bal harama khalifa dinahu ako mo woni sana ki mabo haram kula kela sele sanuma beto ela sun sanuma beto iji sanuma beto sinji tum barai be dafa noro fulla dam barai be dafa noro ibe saka do arjina ko nta abdullah ibn abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ko ka kira la hadith do la to ko la yeso ko abdullah ibn abbas ko ako kira ko alul sabalu nyana ako yakuma kuma bena sulama yakuma ro ko ka fo ni mo ko kan nyuma de be to no sorana ako be tuyali ko ni ko kira ko mo sita kile ke ka barai soro ko mu'mini ni mo sanuma ni mo me balula halala la ka halala na fulo do fanno ko bla kana ka halala ko do samara do ko do aselo ka ki seli ka halala do muni to akono wakasino idenne musoyto kadai jena ya abada ki wasali fulu nyoro ka wuya tege bolo ka kala mo wayla ala ko waylu lil mukazzibin ako saraf la ta wuya fola nya abulo ma jahannama fo ala kana ngel wa fola ako innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar ako mu'mini plasita al-akhirah jahannama sobe ko la ko fo sowro lana nafi kun nafi plasita al-akhirah jahannama sobe ko la ko munafi ala kana ngel nafi aqulu qawla wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليه وربك بظلام للعبيد ونصلي ونسلم على سيد الاولين والاخرين وعلى اله الاطهار واصحابه الاخيار من والله الى يوم الدين وبعد ومن ترك الغيبه والنميمه محبه في الله ظهرت عليه اقوم مومو نيل سرك بسم كونيا دبلا مويدا هيرتي تورولا وكان نميمه يا دبلا سمرا نتيا نيافلاتي دبلا لومو abiye aliyebi barudi kali kuyi ni mate mutarsala ani do fene baboro ani idu o fene da kali ka ni mate mala bulan kuyi adama dillo lozi suku kele sita ala man sira toro ay la juya toro ala man sira ba adama dillo lozi ka ka teso ina babe dero ibra toro ina babe siro ibra toro nay ka bara ñu wala do ka tuwa be sabula men foli na to foli ko am men keni na to keni ko
ay la juya toro ala ma kisirama kuni mo men kan nami ma ya dabla kasina muso no mai to e kadiya ka bali mai to e kadiya ka furu no mai to e kadiya ka sigi no mai to e kadiya ka bara no mai to e kadiya kan nami ma ya dabla ikana to kuma la wini no wonde munan fo yala ka ko ya no wonde kay teti akuni mo men sira ka joju nun dabla ka besen ko ya dabla ka awa dafla du ya dabla ako ala kanu di bange wotigi fadi koloka mo koy ba yen ko daro ko karsay ala fa billahi nkai masemi ko taro awa e ka way jogo matu ni kai ni mai sigi no way dolo wa mo yalo na tuma mi ki kai wotuma to te ala la ha wanga jugu amasayere mo dun tiyero e ka way jogo ma ni kai ni mai ko si bagay dolo ko si te baraye ay bollo wa mo yalo na tuma mi ki mai wotuma bado wotuma jata ala mabe wotuma ala farida mena billahi wotuma ala bara wasayida jugu yaro wa bara ila ka sandan fenna kayira ka dume la kala ko karsani nga jugu wante korote ko anal halim alene masabu julini ate koroto ala nyina maya wati manja sanke me kado wale ala bolo kuju aba fa do mabadu jangana mako ala kana ke nafidi ala kana ke dese woni kuni mo me kera sera ka bese woni ya nafiya dabla kallahu ta'ala ala kanu ko di banki fani koloka mo ko idaro ki ala fa ka sore ma ko di masa ala ma famu diramu ala ma jun mo ala ma arje layla ako wa man a'tadara sharrahu 'ala an-nas sallama minhum ako wa mo ni sera ki la juma mabo mo wayda ko alni dunya be dera ki senta ka de ala bi bolo ni tendi ibe kisi ka ko de juma mo sona mo to ima kutuntinya wo madiye yi dobi ima kutuntinya woro mi ala be ki dadi ki da tunya fo ka sore ya tembe mo sona ki ba wal na fulo na mara kuma ni me kwa bi ka na mara ala bila na fulo la kanda ko ti la bla ya la teso ka se ka tinya bara ni ya fe ka ke feti di badi di wasa kuyi halala billahi di wasa kuyi halala kitab ti ko le fiye kuma da mlela ako mo tinya ra harjiya halala do manima ko sini na tabana le woyi wolle mo karinindi ala man kira mo karinindi ala ma jira Allah ta'ala la tayma ako mo ni ki la duguma mabo mo wayda ako Allah ta'ala di la kisi ka boyda duguya be toro ay bi dabara ite sila ay be be so ni ki la ite sila ay bi hasibiya ka dese ay be fon ya finu layla ki ma kutunti nya beba pour que ka idrajat nya pour que ki babo mo way bulo ay bo bege ka banka force ki nya be bil desert ta to me o te ki ni woni ke mai ha bukira bole fala bismillah alayhi salatu wasalam ako el muslim man salima al muslimuna min yadihi wa amalihi min lisanihi wa yadihi ako sulama ni te sulama lo men koloni ala yere ko jom ala e mu'mini nyuma ako ni te mu'mini lo ako mu'mini e mo walidi mo way kisini ka bo mo men ne kun toroma atay fani na atay bade na te wiya la ila sinji te la te wiya folate bese ngoni tenna mi mate dafla du mote wa abulo la bara toro aw mabola moyda moyi si yo yesu no la radio kamlu ala juya susu na bese kala bolola iya kili bese mana te simma ate sona baraka laula makam moyton ala bulla bara toro aw fina mako moyda atala tege di wuyo sia bena si no wayda lu ala ma bona ma diramu ala ma bese ma diramu wono fe bari ako wa man qalla dina iraka dila la tankali basi a folo aro nyeta dini here kanu mo wato yi kana toro kanu yi ke mo wayla dususuma fe kana kay da sonja fe ala ko ni yetanga birifani ale ba kika abina kisi ka boyna duya be toro ma ay de kanya ida bari kay nyabi ta to ala ma kirati wa man qalla kalamahu kamala aqluhu ako mo ni tiki da kuma dogoya ako hakli di dafa kuma ba burutu te so iba ke kuma la so yijija kuma ye kuida kuna fa ye kuma men ye kuma ye ke kuma munan fama ko baji ikana ke kuma la di yente ku kuma ka di ikana so umma ye mangana mo kuna na fatala kana so umma bara ida ba ke ila kuma men do so ake kuma na fama ida kana ke tiye kuma la kana ke haram kuma ako mo me kila ko fara $10 ako aye numa fo walma aye mako ni nyuma ti kono ki dabo kumaro me kana ke kumaro kulun fola di ete woba be ma ko kuma la tali fola de karsani ala man kisirawo abu wa man radiya bil qalil
faqad wasaqa billahi ta'ala ako mo ni tinyara i halala do manima ki ya lo ka ko kibri bolo ke man sabala kanda ya julmente te la abada ala man sira wa ya ibnu adam anta ta'lam bima la ta'mal bi ako ile adama di mun sababula e kamelo ite sona barake la wala de karamo ibrafi ya kudubaro kafia arjoni dawa sonuka ko selila barate nafiya di muno seli ko be sona nafiya ma ibrafi ya ko selila barate kanuni muno seli ko be sona kanuma ibrafi na kusla ma muso kaga ka fari sutra funa kira nyada na golodi shari'ati dul ko se frère ko be ba wo dumali ko fele be sebla la kelema oro obra finya na kusla ma muso kaga fari sutra intisi manganga yekenema iko fari manganga yekenema kamale manganga yekenema kunse manganga bo muna eteni kala ni bebra fiya karamo ibolo iboro me iboro lo ako mun kama ikamelo ite baralala ebolo kibe to dunya yawa ubasiti fe bade i kuna ko mola chemi nyakoro saya bini mina teme wa tise do nina te ha e ba be ko to ila sudona abe ko ila sudona billahi i kuna ko mola chemi nyakoro pour ka yara bida i tise ni kangala ni ko fere ni suru fere ni bara ko ibla la kene ma chemi no nyana ka dese ni wudo ibla kene ma chemi no nyana pour ka yara bida ngo saya bi mina teme e bi temu tise do nina te wa be ko to i sudona ha kanga bade la kaliya ko tele bara ko do isi ni tele lawni ko ibra to kan ko sudi jona sujo muso me ka bara ko ngwa ale nyako sujo muso me ka ko fere na disciple kene ba pour ka ale jara dia billahi muso me ka brazil la ku fasro pour ka ale nyabo afe aka wala sumani ko don jona ka datu wa nay farada wala ko sami eteni wanyo ko o na muso ijafira la yani cheni ki suko la kaliya ki ituntun jona akoko kila kaliya ko awro ni ko lowa jahannama ko sabula ika jahannama don bara le kila nyana maya ko afori ye ko sulama kana ko ko ka mandi alai ika sulama ya to ro ko lon tuyira ni masakini tulai oro ala ma fa munyuma diramu ala kana ke allah ta'ala so jon fedi akoy fa kayfa tatlubu am ilmu la ta'mal bihi ako mun kama yan wala jumaro ko saydi kutubala men take lon nadi ile karabo mun kama be ka karadinya konko na sinyana munu ka joma ya munu ka barak se munu ka loni ni ko saydi ke karamo woni e farani kutubala me baluka muna ay ka loni men ni ma so ka barala de karamo men so na muso sutura même fe karamo men muso sutura ni même muso ma sutura abebe na ma ko muso sutura ye fardo ali ita so karamo ye ni so la nyada ko droniro be ko nyada be bo be ko nyada te bo ay no so la wolo mais karamo muso ya ay ka muso sutura ka kunta tu ka kankala ni disi datu muso fari sutura nindu fa nyada ni bolo fere karamo ke muso fari sutura fardo le ba sunnali ite karamo kele so mais muso sutura nani même muso sutura nte ka do da fi nyana ko tinyata wal sunnali abeda fi nyana ko fardali o ile karamo e men ka santani ko ke karana do isamu wanuko muna e muso kuyi bolo kenema e bolo muso ni be do ni la kana jakata te wa e bolo muso ni be do ni mizani jugement te wa e atese koyi e dunya muso kile dunya muso fula dunya muso saba dunya muso nani wila kenya wila ka fonyoya wala domini tibi wala awa here ko men yesoro la wala bolola no ki fo arjina tala e beri reka ko ibade e beri reka ko ne mo fiye nyana wa ko da ka gila akhbari tigi ko ako ko da mu membe soro arjina muso ida madu nyona la ko no turu soro la dunya muso lutala ko kelu tuni kidi ala madu nyona da mu ra kuju wakira ko ako arjina de men ni ba do ya muso ko do bedi ko kele ni muso biuro la soro ada be sunguru soro cebere tuma magai dani e dunya muso kele o sawna ko ke ibire la perde wala o kama femen temena 10 million bolo nyane ga sete bolo e ka ala sago bla o kama me ka soro ni sarafne abeba ka sigi cebere ku ka ke wala bara muso ni ngara do soro teke ka jana iba fo ko cebere mo jahannama no fe esla makelu anta hakili to anyela ka seto anyi anta hakili to anyela ka to nyina maya diaro anta hakili to anyela ka muso nan de muso bali ku sutura jona anya lo ko nyina maya ni beba
anya lo ko to bu karante fele la mo wala dina la ka fone kay kolleke billahi ministre do na la vesi ka usal mami wa kele do yi kadina alala ministre vesi tigido kabi ka wola makaranta ke ha me debrouiller bolo le ma ka sel sura karanka lo an ibana la craveti sur la bureau la ni ala almani million min baraka ka usa widi wallahi kala lo boar gine almamu do jahannama to bu karante mo kala kafiri koy fili nyere male mo ma ko sala ni e bolo kibra français kara ki kende macron ni wudi macron muso kun kene ma ye muso kun te datu kumble ha misali muso awa disi kene ma ere muso fene disi te datu ko bayna français aw bayna français muso awa fani makulo ida ni e bolo ko français kara woni kala français o ti ke français ni ha iye fara fin yene yene ni ko ye dina doro men to wole ko sulama ya ko ki yene ko ala e ki yene bere da Allah ta'ala la shari'a ikan ki hakili to dina wala kalo ki ba karan su ke dunyaro ni ka da Allah ta'ala sa ko kelawa karan wodi ki dar gina do sababu di way ni dunya ne ma fele soro ana foni ne to anko kan ko karan ka ke wuligi ka anglais karan ka ke wuligi ka français karan ka ke wuligi ay mo bo may folowa wali ummi tu takuruna wa kuruna sai rahimahullah atuma bulo fulana kolonda kan ka pousse ka jenge ka solami ni ka kurna dala ka nyana ko muna ata sedallo ata bulu ko la ata bulu nyono ma asira alama kan suba bora kan kana do wuni ni kurna se ufeya ka sura ma fatu kolo aya meme kala ko kan suba na rafa ya kra suba ma do nta so mana kile kana to fatu ya atem tola ko kurna se ubara anada retour aka wule eskal ke fatu ya aka wule eskal ke fatu ya jamana kika do nyina fe tama wole sefe ndama ko manko ala waya fi wole benda bima so ba ti so ba ala mala generala ola de kuna boma ako to la fe kawa gasra frigi ko dama ko shegu sirmu ken to wali yara igata ako to la yalla ga do ke wi ni dai ko atebela so ba kala jana ma ke wole ka sa ma ko ba mala mala billahi itija kala mo iteri di kana kay dubuye no te isi ti sa ko soro ala do tayla gonati yai kama kana mo itiri di kana kay duguni note alaki yesa ko ki ni tala ibi bala tiru la da bayro ibi bala tiru la bayro iba kay fali kife el mar'u ma'a man ahabba mo iba mo kan ini wole dunya ni akhirah billahi ala man kira kanu jonni ala man kira ala kanu jonni ambaden waladan amen na nyokoriya dera manu masadi rama jumana tan din wala dan naba kasra ala ma blara si kono ala ma laban si dirama ala mo kende ya dirama ala mo limaniya dirama anyalo nko adama dinna diye iso fe ma ala bulu waka diye do ifere so fe ma ala bulu ala ka min ke minye ka beta tibulu ka nona juya ni hasiriya do kolon dabla ka seli funi toy ka sun funi hiji funi toy ka ke seli juma keladi ka ke hiji juma keladi ka ke jaka juma boladi ka ke sunduna juma wole bato ambe balu nyana maya kono lafiyaro anta do nyonga siro saya ko fambe wasa soro ka wa argile mo ala mankirati dunya ne ma binka ala mankisirama dunya ne ma binka ala mankisirama kan ka nyana bo badi ka numai nyini ka dumanu matanka ala ma wole no wayarani amra deni rahmanu masafe ka allah taala deni yawmul jumu'ati barakala tubani do num barakala akara moy barakala ya rabbi ma santi ala ana jamana ala ma sumaram ala ma ala tankaram ala ma nyira la tankara ko ala kana na jamana tinyambulu ala kana tinyamba ya rabbi ma santi ala gurbela lo ala ma kisirama dususuma ni basigi ni hakili sigi ala mo le dirama ya rabbi ma santi ala halala bomba onini man ya bani kana ya ba ala mo le dirama diro ko ni misali ala ma kisirama fen ka do woni ihamina ihami afen ka Allah taala sokoli ala man beta yararaje kana wasa andina ala man yaramul ala kana shaytanan ni soralo ala man lulla kanara ala man yara kunna kanara ala man debaya la kanara ala kana da nuluma ala kana ke dubu sawoni
ala kana ga jugu sawli ana sayafrelu ala mala ya farima sayako ala ma diyanayda sayako torobe ala bay kisilama ala markina no yanay bi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ibadallahi qumu ila as-salati yarhamkumullah. الله أكبر.